Көзі. Көзі. Еди Түркменстан атаватаным. Еди Түркменстан атам. Құрған орлындағы бұжаным тенім. Құрламына бұжамын тәмін тәлім. Егер де мен таңа шек кетірдім. Егер мен таңа шарай шек кетірдім. Бой менің елім ұрасын. Көрім әрі бұрым ұрасын. Я жұты Түркменстан. Я әнімен қатарым ұйтақы мен сан. Давай, Көзі. Ой, мен Түркмен. Мен Түркмен. Я жатын Түркменстан. Я алам, сарок, Түркменстан. О, good thing.